Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 10. Shawng ningpawt e, Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da wu ai. Ginding aga chyawm gaw akrin ayang re ai hte asan awan rai nga ai. Nsin mung sung ai shara e sin up nga ai rai nna, Karai Kasang a Wenyi gaw hka hpung ni a ntsa e ahpum nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw, "Ahtoi tai wa u ga," ngu wu ai rai nna, ahtoi tai wa ai. Dai ahtoi kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw ahtoi hte nsin hpe garan jahka wu ai. Karai Kasang gaw dai ahtoi hpe shani, dai nsin hpe shana ngu nna shamying wu ai. Shaloi shana hte jahpawt gaw nhtoi langai ngu na hta tai ma ai. Bai, Karai Kasang gaw hka hpungnu a ka-ang e lamu madin din nna, hka hte hka garan u ga, nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw dai lamu madin a kata e nga ai hka hte lamu madin ntsa e nga ai hka hpe garan da wu ai. Dai mung shing rai nga ai. Karai Kasang gaw dai lamu madin hpe sumsing lamu ngu nna shamying wu ai. Shaloi shana hte jahpawt gaw ni ni nhtoi hta tai ma ai. Bai, Karai Kasang gaw lamu kata e nga ai hka hpung ni shara mi hta shinggyim hpawng nga nna, hkarang ga tawn pru u ga, nga ai. Dai mung shing rai nga ai. Karai Kasang gaw dai hkarang hpe aga shinggyim hpawng nga ai hka hpung ni hpe namukdara ngu nna shamying wu ai. Dai kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai.